بسم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, selalu kita dahulukan sebagai ucapan rasa syukur. Terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala banyak memberikan kita rahmat, yang rahmat yang paling ganas lawan kita, yaitu rahmat kita dijadikannya oleh Allah sebagai umat kekasihnya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu rahmat yang paling ganal. Di antara rahmat yang diberi Allah Subhanahu wa ta'ala pulang, kita malam ini masih ada umur. Dari umur tersebut Allah mendudukkan pulang kita di sini dengan niat dan tujuan kita. Pertama-tama kita menunaikan kewajiban mengikut sunnah Rasulullah, dan mudah-mudahan menyenangkan hati Nabi. Karena sahabat-sahabat dahulu tuh nang dicarinya kada apa-apa kada, supaya hati Nabi itu senang, supaya hati Rasulullah tuh suka. Artinya apa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itulah jauh bedanya dengan makhluk yang biasa. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sidin sanang benar sidin, suka hati sidin, gembira hati sidin bila orang menuruti sidin, bila kita berataan maumpati sidin, bila kita berataan nang danggap sidin umat ini selalu di dalam hidup maupun apapun mengikut cara sidin. Rasulullah sana. Kenapa? Sidin itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nang pemilik segala-galanya, pemilik surga, pemilik nikmat daripada Allah, pemilik segala-galanya itu berharap sidin hendak takumpul lawan kita. Rasulullah itu Rasulullah lalu ditinggali sidin. Secara zahiriyah sidin wafat, secara hakikat sidin masih ada. Ditinggali sidin beberapa hal sebagai bahan jembatan agar kita selamat. Menjadilah sebuah hukum untuk perjalanan hidup kita ini, hukum gasan kita menghadapi dunia, hukum gasan kita menjalani selama hidup, cara atau aturan supaya kita ini selamat kena kehadirat Allah. Ditinggali sidin berupa Al-Quran, hadis, ijma dari ulama sebagai pegangan kita berataan. Itu harapan Rasulullah. Mudah-mudahan kita selalu dalam pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan kita belajar, lalu kita tahu apa-apa amanah atau pesan Rasulullah, itu juga daripada Allah melewati Rasulullah nang pada sampai kepada kita berataan. Mudah-mudahan Allah beri kita pertolongan, kawa kita memakai gasan hari-hari kita
sampai kena kita menghadap akan syakaratul maut. Nang mana syakaratul maut itu kalau pang kita menghadangnya berdua kada. Laki bini kan kada kau menghadang berbagi kada. Bini menghadapnya seorang, laki menghadap seorang. Jadi menghadap malaikatul maut, malaikat Israel itu bini sorangan menghadap. Kita pun seorang. Kalau pang kita dikawan oleh ini kada, kita seorang. Itu juga pertanyaan di kubur. Semuaan kita seorang yang menghadap. Kita jadi menjalaninya masing-masing. Apa nang ditinggal oleh Rasulullah SAW? Itu tujuannya kehendak sidin itu kita ini selamat di dalam menjalani kehidupan dunia nang dikatakan Allah dunia nang penuh tipu daya. Jadi kita ini berjalan ini di dunia ini sudah dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala penuh dengan kedustaan. Dunia nang kita jalani, nang kita hidup saat ini nang kita berada di dalamnya keadaannya ini sudah dinyatakan oleh Rasulullah mal'unun, celaka. Allah pun sudah memadahkan bahwa ini kampung nang kita diami ini, alam saat ini sudah dinyatakan penuh, dikitlah, penuh dengan tipu daya. Arti tipu daya itu hasud, tipuan nang memperdaya kita supaya apa? Kita hanyut dengan dunianya, aturan dunianya, pergaulan dengan dunianya, supaya kita celaka. Tujuannya apa? Kita disuruh hayal, kita disuruh cinta dengan dunia ini, padahal penuh dengan tipu daya. Itu dunia. Jadi Allah kadang menjanjikan, Allah kadang ada menulis dalam Al-Quran itu hidup di dunia ini dijanjikan nyaman, kadang ada. Kalau pang dipadahkan kadang ada masalah, kadang ngarnya kan kita berada di alam tipu daya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Tiadalah kehidupan dunia ini banyak tipuannya, tipu daya aja. Nah, itu sebagai ujian mengukur keimanan kita ini ujian tersebut, tipu daya itu ujiannya supaya kita ini mampukah kadakah menghadapinya. Bila kita terpandang dunianya, kita tercampur, berarti kita menghadapi. Bila kita sanggup memandang dunia ini tipuan semata, banyak hasutnya, banyak fitnahnya, insya Allah kita selamat. Itulah dunia. Lalu hukum yang ditinggal oleh Rasulullah itu sejak dahulu, apa yang digawi oleh Rasulullah, apa yang diperbuat oleh Rasulullah, dikisahkanlah oleh para sahabat, dikisahkanlah oleh para perawi, dikisahkan oleh orang-orang terdahulu sampai kabar kepada kita saat ini. Apa yang digawi oleh Rasulullah dahulu, apa yang dikatakan oleh Rasulullah, apa yang dikerjakan oleh Rasulullah, lalu menjadi uswatun hasanah gasan kita berataan. Kadada contoh lain selain daripada contoh yang bagus itu kecuali dari Rasulullah SAW. Ingat itu, ingat tempat dahulu sampai saat ini tuh kada berubah-ubah. Hukum itu sejak dicontohkan oleh Rasulullah, sejak digawi oleh Rasulullah, itu sudah menjadi contoh tumat bahari, tumat zaman itu sampai ini tuh kada berubah-ubah sebenarnya. Kada ada berubah-ubah. Haram bahari ya tetap haram. Ujar Rasulullah ini halal ya tetap halal. Ujar Rasulullah ini makruh ya makruh. Ujar Rasulullah ini jangan tempat bahari, jangan. Ujar Rasulullah itu kada pernah berubah.
Ujar Rasulullah hindari ya hindari. Ujar Rasulullah paraki ya paraki. Tumat bahari, tumat di zaman itu hukum itu kada pernah berubah. Al-Qur'annya pun tulisannya kada berubah. Hadis yang disampaikan dari Rasulullah pun dari perawinya melewati sanad-sanadnya kada berubah. Sampai zaman ini pun kada berubah. Nah, mengubah daripada hukum nang ada itu bukan zaman, kita salah paham. Ini jangan mau ubah hukum ini karena zaman pan. Itulah banyak orang berpendapat yang mengubah hukum Rasulullah, maka Qur'annya tetap, hadisnya tetap, ijma'nya tetap, ulamanya sahih daripada ijma'nya, kada berubah-ubah. Lalu disampaikan orangnya zaman pangjar, bukan zaman nang mengubah, manusianya nang mengubah. Nang mana manusia tersebut mungkin inya ini dimasuki apa kada tahu hendak mengubah aturan Rasulullah. Diubahnya lah aturan-aturan Rasulullah. Nang parahnya lagi aturan Rasulullah itu, aturan Allah Subhanahu wa taala itu dibawanya orang lain nang ini nang kurang ajar benar. Inya bercabur sudah. Diam-diam diubahnya, bahkan sampai berkata ada bepander, wah bagus saja jadilah. Terlalu umpat ampun Nabi, ampun Rasulullah, dipadahakannya kada cucuk dosan zaman ini jadilah. Bukan zaman nang mengubah, seseorang itu nang mengubahnya. Seseorang itu nang mengubah hukum ini, seseorang itu inya ubah hukumnya. Kenapa? Karena inya kada ada hidayah, kada ada dapat petunjuk. Sedangkan Al-Quran itu nyata dari Allah, hadis Nabi itu nyata daripada Rasulullah, ijma' nyata daripada ijma'nya ulama dari Rasulullah dan Al-Quran. Diubahnya, di mana buktinya mau ubah? Ujar Rasulullah jangan tetap dilanggarnya. Ujarnya ampun Rasulullah nang salah bujurnya kada bepandir. Ujarnya ampun Allah nang salah bujurnya kada bepandir, cuman tingkah perbuatannya itu dilawannya ampun Allah dan Rasulullah. Orang mana itu? Orang Islam juga. Kita ini bukan orang baik. Kita ini bukan bersih. Buktinya kita disuruh selalu sujud, kita disuruh selalu wudu, disuruh mandi junub, berarti kita ini juga rigat. Kita juga rigat. Alhamdulillah, bersyukur kita lawan Allah apabila kita sadar diri kita ini sudah banyak dosa, sadar kita lawan mati, ingat kita sudah melanggar perintah Allah, ingat kita sudah menjauhi apa yang disuruh oleh Allah dan Rasulullah. Itu nang bagus apabila kita sadar atau diberi kekuatan. Jadi jangan salah paham, bukan zaman nang mengubah. Zaman kada mengubah sesuatu, manusianya nang mengubah, itu manusianya. Di bawahnya kita adalah nang membawa orang kafir adalah. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu pernah berkata, lah, ujar Rasulullah, aku lebih baik menghadapi orang kafir daripada menghadapi orang muslim nang munafik. Kenapa? Inya Islam juga. Islam juga. Digawinya dulu nang kada bagus. Rasulullah nyata memadahkan kada boleh. Allah Ta'ala memadahkan kada boleh. Ulama memadahkan kada boleh juga. Digawinya, dibawanya pulang orang. Dipadahakannya seolah-olah apa nang digawinya itu lebih benar daripada apa nang dilarang oleh Rasulullah. Makanya bala di sana sini, musibah di sana sini. Kita benar ya kada menyadari.
Kita nih benar aja kada sadar sesungguhnya kita ini sudah banyak karena balaknya, karena taguran dah lah. Mana bukti nang nyata aja nih lah. Bukti nang nyata aja mana? Kalihatan harga bahan makanan dinaikkan aja, perumahan dirusakkan. Apa kisahnya? Sadarlah itu taguran lah. Bala. Kenapa? Karena perbuatan kita juga banyak menyimpang daripada ajaran, diajarakannya, digawinya seolah-olah jadi kebiasaan. Nah, kebiasaan nang buruk inilah dipadahkan orang ini zaman, padahal kada. Manusianya nak mengubah zaman tuh sampai tahun lebih lagi nak kakak ini ya juga. Lalu diubah oleh manusianya, nah diubah nang parahnya dibawa-bawanya pulang orang, dibawa-bawanya seolah-olah hukum nang benar itu salah, nang salah itu ujarnya benar, inya babawaan. Selama hukum itu dari Rasulullah, dari Allah, dari ulama, kada ada nang salahnya. Nang salah itu ulahan kita, nang salah itu aturan kita. Amun nang diatur oleh Allah, nang diatur oleh Rasulullah, nang diatur oleh ulama, kada ada nang salahnya. Itu nang benar. Itu nang benar. Jadi apalagi keraguan. Jadi lalu dipadahkan orang inilah akhir zaman jadilah. Kenapa dikatakan akhir zaman? Karena ada janji bila sudah orang itu mengingkari apa ajar Allah, apa ajar Rasulullah, ajar ulama, berarti berada di akhir zaman. Jadi kadada hukum itu berubah-ubah kadada. Alhamdulillah, mudah-mudahan malam ini Allah mudah-mudahan selalu menolongi kita berataan. Kita tuntut akan ilmu, mudah-mudahan menambahkan pengetahuan kita apa pasan-pasan Rasulullah melewati para sahabat, nang mana sampai kepada ulama-ulama, turun kepada guru-guru kita, sampailah kabar Rasulullah tersebut kepada kita berataan malam ini pulang. Kita berharap lawan Allah, mudah-mudahan Allah tuh memberi pertolongan kita pakai. Harapan kita apa? Kita sudah banyak dosa. Harapan kita mudah-mudahan mati kita dalam keadaan husnul khotimah. Nang dosa-dosa kita dahulu mudah-mudahan diampuni Allah. Mudah-mudahan kita ini diberi petunjuk oleh Allah. Nah, pertama-tama kita kawa membedakan dulu nang ini baik, ini buruk. Karena bila kada kawa membedakan antara baik lawan nang buruk, rusak lalu sudah. Bila kada kawa membedakan baik lawan buruk aja nih, kada kawa membedakannya nang ini baik, nang ini buruk, nang ini benar, nang ini salah, kada kawa membedakannya. Gonol benar musibahnya tahulah. Kita benar ya kada paham. Dikala hati kita tuh, pikiran kita tuh, kada kawa membedakan nang mana nang baik, mana nang buruk, mana nang benar, mana nang salah, mana nang halal, mana nang haram, kada kawa membedakannya. Gonol benar musibahnya ke sendiri tahulah. Kenapa? Maulah seorang celaka. Artinya jangankan hendak baik, mengenali dirinya kada baik aja pun nya kada kawa. Musibah ganal nih. Jadi bila kawa tuh, oh salah pang nang ku gawi nih, oh haram pang nang ku gawi nih, oh nang ku gawi ini dilarang pang oleh Allah dan Rasulullah. Tahu aja dulu nih, gawian nang digawinya ini salah. Lalu inya berharap mudah-mudahan kau berubah, insya Allah akan berubah. Tapi kayak apa hendak berubah? Amun nang buruk dipadahkannya bagus, nang bagus dipadahkannya baik. Ingat, mudah-mudahan kita diberi pertolongan oleh Allah. Jangan sampai kita di akhir hidup kita ini, akhir hayat kita ini akhir hayat kita ini sebujurnya, karena esok kita kada tahu. Diberi Allah pertolongan, sadar kita dahulu lawan kematian kita lah. Mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Harapan kita napa pulang. Mudah-mudahan apa nang kita gawi ini setelah kita belajar
lalu kita kawa mengikut apa ujar Rasulullah, tahulah kita ilmu bahwa apa kadang-kalang yang kita gawi ini hanya hendak menyelamatkan diri seorang. Sudahkah kita berpikir kayak apa caranya kita menyelamatkan kuitan pulang? Karena hadis Rasulullah memadahkan menyelamatkan kuitan itu anak nang taat itu nang kayak apa gerang anak nang taat tuh. Oh, maksiat sudah dihindari itu nyata sudah. Perbuatan buruk sudah dihindar, iya nyata itu sudah. Harus wajib menghindarinya. Karena dilarang oleh Rasulullah. Kayak apa anak nang taat? Ialah anak tersebut selalu mendoakan lawan orang tuanya. Mendoakan selalu. Makanya kita berharap mudah-mudahan kita selamat meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Jangan peduli dengan dunia. Dunia inilah yang menghalangi keselamatan orang meninggal dalam keadaan baik. Dunia ini penghalangnya. Kita ada hukum pada nyaman, ada hukum kayak apalah hukumnya. Kita selamatkan diri. Mudah-mudahan kedua orang tua kita pun diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita selamat, orang tua kita selamat. Yakin kita akan terkumpul dengan orang tua. Karena seseorang itu ujar Rasulullah disampaikan oleh ulama akan berkumpul, akan bersama orang yang dicintainya. Bila sayang tuh lawan kuitan, jauhin yang kada bagus. Mudahan kuitan selamat, kita selamat juga, terkumpul jadinya. Tapi tanpa jasa guru-guru kita berataan, mudahan guru-guru kita diselamatkan diampuni oleh Allah, kita kada tahu akan apa-apa. Mudah-mudahan kita terkumpul di sana berataan dengan hal yang baik. Rajini berkumpul lawan yang bagus-bagus, berkumpullah lawan yang baik-baik. Karena disampaikan kita meninggal kena kita akan berkumpul dengan orang yang kita cintai. Cinta di wadah kebaikan, kita akan berkumpul di wadah kebaikan. Kita terkumpul wadah yang kada baik, kita pun akan terkumpul dengan yang kada baik. Ingat hadis Rasulullah memadahkan apa? Hidup ini terserah hikam. Hidup ini terserah. Kamu mau tahalang, mau tabujur, mau hendak ke atas, hendak ke bawah, hendak ke jungkang, hendak apa, terserah hikam. Terserah. Ingat, nang harus diingat. Satu ketika ikam akan menemui mati. Ingat, ya Rasulullah, terserah hidup ini. Apapun hendak ikam gawi, terserah. Mau anggap ikam nangka ini bagus, ujar ikam padahal ikam bermaksiat, terserah. Mau ikam ingat lawan mati aja terserah. Tapi ingat, satu saat kita kada bisa menghindar, ikam akan mati. Nang mana dari kematian tersebut bukan akhir dari perjalanan kada. Nang mana bila seseorang sudah meninggal bukan tutup buku kada. Tapi buku lembaran kisah kita selama hidup di dunia akan dibuka di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di situ kita hanya dibuka. Kalau kita di dunia ini kada terbuka. Nang mana nang benar kada ditampakkan. Nang mana nang salah kadang ditutup oleh Allah masih. Nang mana nang baik Allah kada menampakkan, nang mana nang kada baik Allah belum menampakkan. Tapi ingat, setiap gawian nang baik ialah gawian mengikut Rasulullah. Setiap gawian menjauhi daripada ampun Rasulullah berarti nyata gawian buruk. Hati-hati kita dalam berpikirlah. Jauhi umur kita sudah berapa? Bila nang kada bagus, hindari. Bila nang bagus, umpati. Itu aja sudah. Dahulu sudah disampaikan, jangan jadi manusia nang pertengahan. Ingatlah dulu, ada golongan kanan. Manusia ini ada golongan kanan. Nang mana golongan kanan ini, inya selalu umpat di wadah nang baik.
apapun hal keadaannya itu dalam pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ada golongan kiri, yasiri, golongan kiri. Nang mana golongan kiri ini akan berseberangan dengan golongan nang kanan. Berseberangannya napa? Kada cocok lawan nang kanan. Nang kaya tangan juga berjalan. Bila nang kanan ke muka, nang kiri ke belakang. Bila nang kanan ke belakang, nang kiri ke muka, ini kada hendak sejalan. Tapi dalam irama hidup, di dalam perjalanan hidup, kalau kita memandang, akhirnya bagus. Bagus apa? Lalu kita kalau membedakan mana nang baik dan mana nang buruk. Itu kalau kita memandang. Makanya orang berjalan itu kalau kita memandangnya, coba tangan kanan kaki muka, tangan kiri ke muka juga baguslah. Artinya nang kanan bagus dipadahkan nang buruk bagus juga baguslah. Harus berselisihan. Bila dipada amunnya sama, nang kiwa ke muka, nang kanan ke muka, bila nang kanan ke belakang, nang kiwa ke belakang juga baguslah. Lihat orang berjalan kayak itulah. Nang kayak apa ya? Kada bagus. Tapi bila nang kanan ke muka, nang kiwa ke belakang, disitulah kita tahu perbedaan. Itulah irama nang dinyatakan oleh Allah, mana nang baik, mana nang buruk. Beda kada? Tapi mau kau kada kamu membedakannya aja barat lah. Kita harus kamu membedakan mana nang baik, mana nang buruk, mana nang benar, mana nang salah, mana nang halal, mana nang haram. Bedakan baik-baik. Tapi kalau kita memandang, justru adanya itu, disitulah kita nampak bedanya. Coba lihat orang berjalan. Nampak ada beda bila tangan kiwa ke muka, kanan ke belakang. Beda kada? Kada mau sama kada? Itu golongan kiwa, ada golongan kanan. Ada golongan kanan, ke kanan 4, ke kiwa 4, ada juga. Nang baik inya 4, nang buruk 4 juga. 4 nang baik dipadahakannya ibadah, 4 nang buruk dipadahakannya kada nyaman. Ini pertengahan ini, golongan pertengahan. Bila bagus 4, ada nang kada bagus, kada kawapang jar kita, kena tahungkil lawan orang. Ninya 4 juga. Ada juga golongan itu 4 ke kanan kada, 4 ke kiwa kada. Kada tahu lalu buta naning lalu ini bagus juga. Ke kanan kada 4, ke kiwa kada 4 juga. Ada 4 lalu. 4 kebaikan kada juga, nang buruk kada juga. Jadi golongan nang kedua tadi, golongan nang ke kiri tadi, ada harapan inya akan baik. Akan baik. Memang kalau ini dapat petunjuk dari Allah dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan kita nang banyak salah dosa ini berkat kita belajar dari guru-guru kita, apa yang disampaikan oleh Rasulullah lewat para sahabat, turun kepada ulama, guru-guru kita berataan, mudah-mudahan menjadi pegangan kita lah. Nyaman kita tahu tata cara aturan hidup nang benar. Jadi malam ini kita membuka bab masalah mandi wajib dan hukum zunub. Mandi wajib dan hukum zunub. Mandi wajib itu apa garang? Mandi wajib yaitu membuang hadas. Hadas itu bahasa Arabnya dosa. Cara mandi nyaman tahu. Jadi dia menyampaikan aja, jangan padahakan salah lah kayak itu nah. Bila datang dari Rasulullah, jangan sampai hati itu kada katuju mendengar bila itu datang dari Rasulullah. Munafik sebenarnya munafik bila kita sudah kada katuju mendengar tuh kada katuju, matang seorang telanggar kada katuju mendengarkan, membacakannya aja kita nih. Bila itu datang Rasulullah, datang Allah Ta'ala, katulahan jawabannya sampai kekuitan seorang kena celakanya.
Datang Allah itu Al-Quran. Dzalikal kitabul la raiba fih. Kada ada keraguan padanya. Hadis Rasulullah itu contoh apa yang dicontohkan sidin. Jangan ada i'tirad di dalam hati kada suka. Kada katuju, jangan. Itu dari Rasulullah. Masalah kita kalau memakai dan kada terserah. Nang membacakan ini pang membacakan juga mudah-mudahan kau dipakai juga. Jadi benar lah. Jadi benar. Kena ada nang butuh kop telinga, iya. Kada katuju mendengar. Mendengar nang kada bagus ketuju aja. Kada balala sudah. Mendengar nang kada bagus ketuju. Mendengar nang bagus kada katuju. Beibis benar telinga sudah berarti. Liwar besetannya telinga. Nya setan tu itu kada katuju mendengar hadis, kada katuju mendengar Quran, kada katuju mendengar apa-apa. Magit mendengar nang bagus, kada bagus rajin aja. Ayo tanamakan bujur-bujur kalimat ini nah. Tanamakan bujur-bujur kalimat ini nah. Itu ronsen. Bilanya katuju aja mendengar nang bagus berarti telinga lawan otak hati itu bagus aja. Bilanya kada katuju mendengar nang nang bagus lah. Nang kada bagus tak katuju aja berarti setan do telinga lan otaknya sudah. Kenapa memadahkan bagus dari kada ada nang bagus kecuali dari Rasulullah. Nah apalagi hadis nang kita bacakan ini ada rawinya, ada sanadnya. Lah kayak apa pulang? Kita mulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. An Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu qol. Ini hadis dari Sa'id Al-Khudri, mudah-mudahan ridha Allah kepada beliau. Sidin ada berkata, qala ujar Sidin, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ma'u minal ma'i. Hadis ini nang meriwayatakannya siapa pulang? Wa asluhu fil Bukhari rawahul Muslim wa asluhu fil Bukhari. Nang meriwayatkan Imam Muslim dan asal hadis dari Sahih Bukhari. Apa lagi? Ada ketujuh aku mendengarnya jarang. Janganlah amun hadis itu dibacakan kada ketujuh itu dari Rasulullah. Nang membacanya jarak aku kada katuju. Ayuha sarek lawan salon kada apa-apa. Cuman jangan sarek lawan nang memingkut mikrofon, paham lah. Salon tu timbulnya suara bener ay. Tu salonnya sana. Samartong baca. Suaranya ni kan ditutong baca aja. Padahal nang ampunnya ada. Paham lah. Lemari tu. Kada bagus selalu aja lemari ini. Bekewak-kewang dijuali. Bunga mana aja lemari ini. Lemarinya kada apa-apa. Tukang lawan nang menjual nang kesinggung paham lah. Tidak apa-apa. Hati-hatilah. Buang hati nang kada suka lawan hadis. Apalagi lo Al-Quran. Apalagi misalnya mahauri ban aja lawan guring. Jam berapa ada? Kada ada beluncat-luncat, kada ada juga. Magit nang beluncat-luncat bang, kada sarek. Beiblis benar hati. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ma'u minal ma'i. Air bersama wajib besar itu diwajibkan karena mengeluarkan air mani. Jadi bila sudah keluar banyu mani itu kita diwajibkan mandi lawan banyu. Jadi jangan imbah bila keluar mani itu akibat basa tubuh nang lawan laki bini. Pokoknya bila keluar mani bermimpi kah?
lah keluar atau bersetubuh laki bini, kita wajib mandi. Mandinya lawan apa? Al-ma'u minal ma'i, mandinya lawan banyu, jangan pakai kain dilap aja. Jadi mandi junub itu harus lawan banyu. Sangkan aja lawan pasir, jangan misalnya atau beguling-gulingnya jadi tanah kayak kucing tadi. Kada boleh lah, kada boleh. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jalasa baina syu'abihal arba'i thumma jahadaha faqad wajabal ghuslu. Hadis ini muttafaqun alaih wa zada Muslimun wa in lam yunzil. Sambungannya nih lah dalam riwayat yang lain wa in lam yunzil. Abu Hurairah radhiyallahu an menyampaikan ujar siden Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, "Idza jalasa baina su'abihal arba'i." Bila kita tuh laki-laki duduk, arti duduk tuh pahamlah. Ini mantik. Baina su'abiha bihal arba'i, di antara di atas 4 bagian tubuh. Nah, maksudnya itu apa? Berada di atas 4 itu 2 kaki, 2 tangan. Artinya beragap aja nih. Betatindihan. Nah, betatindihan kayak itu. Betatindihan tuh kalau tahu betindihan apa gitu, laki-laki di atas, bebinian di bawah kayak itu nah. Lah betatindihan, ini lawan bininya lah kayak itu nah. Bukan lawan orang lain. Ini nanti kisahkan nih lawan bini, bebinian tuh lawan laki, kada lawan orang lain kada. Nanti kisahkan nih lawan bini. Orang laki bini nanti kisahkan nih kada orang lain kada. Orang lain tuh kada ada kisahnya di hadis kada ada. Nanti kisahkan ini orang laki bini. Lalu nang laki itu di atas. Summa jahadaha pokot wajabal ghuslu. Lalu nang laki itu tadi maulah babiniannya uyuh. Diapainya uyuh nini, ujar keterangan tuh digawinya. Nah, bila lakian tuh menggawi binian, napa jar hadis pokot wajabal ghuslu, maka inya wajib mandi. Sambungannya ada wajada Muslim, disambungkan pulang lebih kita riwayat Imam Muslim, wa illam yunzil, walaupun inya kada keluar mani. Jadi walaupun kada keluar air mani, bahantuk. Nah, bahantuk ini ukurannya nih masuk ke itu nah. Tapi kada keluar aja lah. Ada keluar, kaumai ada keluar, tetap wajib mandi. Amun di muharanya aja Jepang jadinya lah. Mandi juga. Ada aja sedikit aja kayak kisah kaum nang tertangkap juga tadi. Ini ada kaum kisah kaum nang tertangkap. Orang mbah kawin, iyalah kaum. Jadi ujian nang bini malam ini aku kada mengizinakan lagi dimasukkan ujian nang bini. Jenang laki andak di muharanya barang. Kam bilanya melanggar jenang bini kok kaduakan nih kam. Jenang jadi jenang laki di muharanya barang lah jadi beanda kaum di muharanya. Rupanya parak masjid. Kaum ini biasanya bila mencatuk dauh itu batal untung. Nah tok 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 hanya memakul dauh.
Jadi kada takajut kau mai. Kenapa kaum nih rupanya mengantuk juga kok. Timu-timu mencetok dauh nih, bung langsung dauh jadi pukul kada betul otok takajut dan laki tadi kaum mai takajut. Mendengar bunyi bung, bak takajut termasuk kaum mai. Dituntut oleh nang bini di pengadilan kisahnya. Hendak ditangkap masalahnya apa usakalinya nang itu jatah takajut. Pas ujungnya apa kaum nang tertangkap. Gara-gara mencetok dauh kada betul otok. Jadi wajib mandi lah, wajib mandi. Nah, babinian pang amun bamimpi kan kalau lakian kan syaratnya kan bamimpi nih. Amun babinian pang kayak apa? Kan ampun lakian nyaman mana meminan duinya. Ya kalau ampun babinian pang kayak apa? Ini begaya tapi hukum. Nanti kisahkan ini hukum nih nyaman tahu lah. Wa an Ummi Salamah anna Umma Sulaimin wahya mratu Abi Talhah qalat ya Rasulullah innallaha la yastahyi minal haqq fa hal ala mar'atil ghuslu idzah talamat qala na'am idza ra'atil ma'a al hadisu muttafaqun alaih. Hadis ini daripada Imam Bukhari. Ummu Salamah ini menyampaikan Jasidin bahwasanya Ummu Sulaim ini siapa? Wahyal mar'atu Abi Talhah. Ummu Sulaim ini bini Abu Talhah. Ummu Sulaim umaknya Sulaim. Nah, berarti bisa anak Sulaim lah, bini dari Abu Talhah. Nang mana Abu Talhah ini habis kedua tangan sidin pagat membela Rasulullah. Orang hendak menimpas Rasulullah dalam peperangan, dihantai sidin pakai tangan kanan, pagat tangan kanan sidin sampai ke bahu. Diriwas ulang pulang hendak melukai Rasulullah, dijaga sidin pulang lawan bahu sidin nang kanan, pagat pulang tangan sidin. Sampai tegugur panji Rasulullah nang betuliskan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dipingkut disambut oleh sahabat nang lain. Itu Abu Talha menjaga penyawaan Rasulullah. Ditimpas pulang. Ujar Abu Talha daripada Rasulullah nang kana baik pengguluku janang pagat. Itu cinta. Jadi jangan mudahkan cinta lawan Nabi. Ukuran perjuangannya lawan Nabi siapa? Orang pada cinta lawan Nabi itu tuh lihat Sayyidina Ali. Jika ditimpas orang tuh Sayyidina Ali bin Abi Thalib subuh nintu masuk jika orang kafir ini langsung menimpasi Sayyidina Ali. Nah menggantikan Rasulullah berabah adalah penyawaan yang terbayar. Itu orang cinta. Abu Talha kayak apa? Itu orang cinta. Jadi kita ini ukuran cinta lawan Nabi itu tahu bujur juga kadar kita ini masih lah. Ukuran kita hanya membaca selawat aja, mencinta baca selawat begitu aja. Perjuangan kita mana? Apa kita habiskan gasan Nabi? Kada ada sekolah. Jadi kayaknya dulu pada cinta lawan Nabi nih. Siapa gerang perjuangan? Itu Abu Talha. Jadi Ummu Sulaim bini Abu Talha ini betakun lawan Rasulullah. Pahal ala mar'atil ghuslu izah talamat nang ditakunakan apa? Ada malu ujarnya wahai Rasul sesungguhnya ulun ini ya Rasulullah innallaha la yastahyi minal haq. Andai kata dikala supan lawan Allah Ta'ala masalah nang hak. Ujar Ummu Sulaim nih pahal ala mar'atil ghuslu izah talamat. Jadi ujar sidin wajibkah buat bebinian mandi besar bila bermimpi? Bila bermimpi. Jadi bebinian tuh bisa juga bermimpi. Bermimpi itu wajib kada mandi. Ini bebinian lah perhatikan benar.
Aku juga kada sing lawas aku udah mandi junub kada aja. Kenapa jurang? Mana abahnya kada ada aja 4-5 bulan nih sudah kada ada ay. Rupanya bila matang laki itu kada ada, kada berhantu pada mandi junub. Kayak itulah. Mimpi jalan aja, ya maka malam aja mimpi. Nah, ujar Rasulullah bila bebinian tamimpi, nah, apa jawab Nabi? Qala na'am, ya Nabi, mandi. Iza ra'atil ma'a, walaupun ujian Nabi mandi bila inya melihat banyu maninya keluar. Jadi ampun bebinian lah bila bermimpi dirasa-rasa basah juga dikira-kira ini bakal mih ke basah ini lain ke bila lain kan berarti ini itu juga itu wajib mandi lah, wajib mandi, jangan kada. Jadi bila bebinian bermimpi nih, wajibkah jo Ummu Sulaim mandi? Wajib ya Rasulullah, tapi bila bagi bebinian kene, bila inya melihat banyu maninya, nah ngalihai melihatnya jarang aku bebinian nih, kecuali berceramin misal ada tahu aja kalau, nah kayak itu kau mai. Jadi wajib mandi lah, mandi juga. Jadi banyak. Jadi kayak apa gerang lah anak itu supaya serupa nih, nah cara mulahnya. Wa an Anis radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil mar'ati tara bi manamiha ma yara rajul qala tasil muttafaqun alaih la zada muslimun faqalat Ummu Salamah wa hal yakunu hadza qala na'am famin aina yakunu sabah. Sayyidina Anas ini berkata bahwasanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil mar'ati tara, Rasulullah ini ada mengisahkan masalah babinian nang bermimpi bahasa tubuh di mana miha ma yara rajul, bermimpi bahasa tubuh lah dengan laki-laki nang kayaknya nang apa nang kaya lelakian dia bermimpi bahasa tubuh lawan babinian lah. Qala taqtasil ya Rasulullah, maka Rasulullah mewajibkan mandi. Nyatakanlah bila mimpi. Kada di sini dikisahkan nah. Apakah keluar mani? Kada tahu. Bukan bila nyata mimpi babinian. Ada sambungan wahal yakunu hadza, apa mungkin hal itu ya Rasulullah? Nah, qala ya Rasulullah na'am. Nang masalah ini nih, pamin aina yakunu sabah. Ujar Rasulullah, lantas dari mana terjadinya kesurupan anak? Apa maksud hadis ini? Nah, pertama bila babinian bermimpi berarti wajib mandi lah. Ada juga hadis madahkan tadi nang masalah melihat air mani. Pamin aina yakunu syabah, maka menyerupai anak, apa maksud ini? Bahwa anak bila orang tuh bahasa tubuh, anaknya itu condong kalau mai menyerupai, tahulah pahamnya nih, menyerupai siapa
Jadi anak itu akan lahir menyerupai air mani abah atau umanya, menyerupai abah dan umanya karena rupanya itu apa? Itu dari abahnya nang berdahulu berarti mirip abahnya kaumai. Bila nang bebiniannya berdahulu keluar kaumai, itu menyerupai umanya. Oh, kayak itu sekalinya lah. Nabi membedakan sitai. Jadi bila mirip, mirip benar umanya nih jadi lah. Berarti ketahuan tuh umanya terdahulu rajak keluar dia lah. Kaumai. Hadis Rasulullah membedakan. Amun hendak kayak apa aja mirip abahnya kada, mirip umanya kada nenek. Nah, nenek ketahuan. Mirip ya orang nang anu ngintu jar. Nah, ketahuan lagi ya mila. Mirip umanya kada, mirip abahnya kada. Ketahuan ini anak siapa ini ya lah. Jadi ujar hadis lah kan sahabat betakun nih. Jadi Rasulullah pamin aina yakunus sabah. Nah, ujar Ummu Salamah mengisahkan nih bahwa ujar Rasulullah anak itu siapa nang terdulu keluar kamai kayak itu sekalinya. Jadi belum muha kita ini kata bungas sudah ya lah. Dapat bini bungas ya beda dudia sedikit kau maya lah. Berusaha kalau tempat nang kata bungas. Ayo umanya dulu keluar ya lah. Yo mau mirip ikam jangan mau mirip kayak aku kayak jerangkung nih lah. Nah sekalinya apa mirip umanya pina kada, mirip abahnya kada juga. Nah datang mana nenek lah. Datang gaib nenek. Ada aja mirip orang di sana aja. Nah iya yalah. Itu sakanya omai. Siapa nang terdulu keluar anak tuh condong akan mengumpati siapa nang dahulu sekalinya. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqtasilu min arba'in. Jadi Rasulullah hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha salah satu bini Sidin. Ujar Sidin adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Ujar Sidin katujuh mandi besar itu. Kalau Rasulullah mandi itu jasidin lah wasalama yaktasil min arba'in karena 4 hal. Jadi Rasulullah itu bilanya menggawi 4 hal ini sidin mandi terus. Mandi apa? Mandi junub lah, mandi junub bukan mandi biasa lah, mandi junub. Jadi bukan mandi biasa, artinya mandi gitu mandi minal jinabah. Jadi sidin mandi junub. Babila sini mari junub Rasulullah bila menggawi ini ya wa yaumal jum'ah wa minal hijamah wa min ghusli maiti. Jadi Rasulullah itu sidin mandi junub bila sidin hari Jumat. Hari Jumat limbah hari Jumat sidin mandi juga wa minal hijamah. Hijamah itu jar kita babekam basumuk nang besumuk keluar darah ya lah, besumuk nang misalnya mengeluarkan darah. Jadi Rasulullah bila menggawin ini sidin mandi junub karena mengeluarkan lah, mengeluarkan aku aja selawas ini tuh besumuk kalau bisa mandi junub yang kadang kada tahu. Sudah tahu ini kan berangkat belajar paham toh. Nah ditinggali Rasulullah lewat guru-guru kita ilmunya lalu kita paham. Rasulullah belasung Jumat sini mandi junub lah, mandi mandi hari Jumat namaitul ghusla li yaumil Jumat lillahi ta'ala, sahaja aku mandi hari Jumat karena Allah Ta'ala. Rasulullah
atau sidin pulang babila wa minal hijamah. Nah, sidin pun mandi. Jadi sidin mandi pertama janabat, nah mandi janabat sidin. Jumat bebekam. Nang keempat apa? Wa min ghuslil mayyit. Limbah memandiakan orang mati. Kayak apa aja umpat menggosok-gosoknya aja, umpat memandi juga ngarannya kota. Nah, umpat memandi. Jadi Rasulullah mandi itu sidin bila menggawe apa nah? Janabat, Jumat, imbah itu mbah basumu je kita lah. Lawan mbah memandi mayit. Rasulullah mandi junub. Mandi junub. Jadi banyak penyebab mandi junub tuh banyak. Orang hanya masuk Islam banyak lah. Banyak. Masalah Jumat. Jadi sidin berjenabat Jumat bebekam lawan habis memandikan orang mati, orang meninggal lah. Penting manakah masalah mandi Jumat ninto? Nah, wa an Abi Sa'idin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol ghuslu yaumil jum'ah wajibun ala kulli muhtalimin. Nah, akhrajahu sab'ah. Abu Sa'id Al-Khudri itu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sini ada bersabda ghuslu yaumil jum'ah wajibun, mandi hari Jumat itu wajib ala kulli muhtalimin, bagi setiap orang yang sudah balik. Ada dikisahkan sini laki-laki dan bebinian. Jadi bilanya sudah balik, kita ini balik kah belum ya? Lah, sudah balik, ingatkanlah, ini nang anuman, bila sudah balik mandi Jumat itu bahkan ada nama wajib akan sudah balik. Hadis ini riwayat nang Imam 7. Siapa-siapa imamnya wallahu alam nih. Itu aja akhrajahu sam'ah. Mereka mengisahkan 7 imam. Artinya apa? Ada hadis nang menyuruh. Tapi ingatlah wajibnya ini bukan ain. Artinya kada berdosa orang meninggalkannya. Andai kata dikadigawi kada apa-apa. Tapi amun kawa utama benar. Jadi hari Jumat itu mandi junub lah, mandi Jumat pada hari Jumat. Ada nang mewajibakan nyatakan ini. Nah, penting benar kaum lah. Jadi bila laki kita tahu, makanya yang bagus lelakian, jadi nyaman memadahi. Wa an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ata ahadukum ahlahu summa arada an ya'uda fa yatawadda bainahuma wudu'an rawahu Muslim zadal Hakim fa innahu ansyatul lil audi. Jadi hadis ini nang meriwayatkan daripada Imam Muslim, Imam Hakim bakal was juga pada ada rapas lain Imam Hakim. Jadi kenapa ujar Imam Hakim fa innahu ansyatul lil audi? Ujar Imam Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an Rasulullah bersabda idza ata ahadukum ahlahu summa arada an ya'uda, bila salah seorang ya Rasulullah di antara ikam beratan nih menggawi bini kaumai menggawi bini. Nah jadi bagus saja belajar ya lah.
Sangkan ko aja mau bini itu hangkup aja sudah aja lah. Hangkup aja bini surang pangnya. Siapa menangat? Lah. Mau tepe sih. Ada aturannya. Ada aturannya. Mendatang bininya nih. Summa arada ayyauda fayatawadda bainahuma wudu'an. Lalu qaumai libabahantuk nih lawan bini nih babahantuk. Lalu hendak mengulanginya pulang. Rupanya ada sesangkal aja nang sekali tadilah. Nang sekali tadi sakada kanyang rasanya nih. Ah ini begitu. Pahami bujur-bujur Rasulullah mengatakan hadis ini Imam Muslim nih. Madahkanlah rupanya nang sekali ini tuh kamai pada 3 jam sudah kamai. Hanya kawin. Lintuh terasa kancang aja masih. Cocok orang bini ini pernah memberi aja masih lah. Hangkup kuai pulang dia. Hangkup pulang nih. Tasarah hangkup pulang kah? Cuman sebuting harus tahu hukumnya. Hendaknya mengulangi pulang. Ayyauda hendak membuliki pulang nih kaum. Nang bini tadi rupanya kada sing selawalan juga kau mah bisa bahangkangan aja laki benar tahan juga menjanak pulang. Bayatawadda bainahuma wudu'an. Kau mai. Bila hendak mengulanginya pulang, maka inya hendaklah berwudu di antara keduanya. Ada memadahkan dua-duanya berwudu. Ada di sini bainahuma wudu'an. Di antara keduanya itu seikung kah nang berwudu. Artinya nang laki nang berwudu. Bila hendak menggawi bulik pulang. Hendak membulik itu kaum. Ngan imbahnya tadi kada pilih toko-toko komai, jadi yang laki toko pakan dia pulang nih lah. Silakan. Tapi ujar Rasulullah berwudu. Jangan kada berwudu. Oh makar sampat lagi pang jam jadak teh lah. Sedang ngalihai anak tadi bangun tadi sepak sudah ya. Mau timbai lawan keguling kau mai. Anak ada sampat berwuduan lagi ini. Gasan apa gerang maka berwudu? Oh, gasan anu juga ada di antaranya napa? Imam Hakim ada menambahkan ayat apa daripada ke Quran apa lapas ini fainnahu ansyatul lil audi. Wudu itu sekalinya memberi semangat pulang supaya menambah gairah kaumai, menambah gairah sekalinya juga. Mengka itu aja cocok. Bapak jurang anu ijo nih mbah kawin 4-5 kali wudu aja. Alim mana sako ijo nih. Kalinya alim sakanya mbah angkut tarus. Mbah belajar aja. Betul belajar. Jadi jangan juga melihat matang baik. Si anu tujuh aku lihat dia punya kada sing uduan malam nih. Bisa kada bahangkop kada tantu juga. Jadi mintuha mengira tadi mbah kawin jelai. Jual nih. Mun jua ya lah. Jamintuha alim mana reminan toko nih. Malam ini jana 4 kali wudu aku lihat. Kada tahunnya nang minanto tadi orang belajar juga, orang menuntut ilmu. Nang mintuha tadi mengira alim mana, nang minanto kayaknya 4 kali anak suang dihangkupnya aja. Malam itu. Kau main itu. Jadi baudo lah. Bila hendak menggawi pulang baudo. Kalau tahu aku aja melancak tuh hangkup terus saya. Iya berangkat belajar. Nah ini cara Nabi hidup nih. Rasulullah tuh sanang benar supaya aku sampaikan tadi sanang benar sidin bila gawian sidin tu diumpati menyenangkan hati Rasulullah di kala kita tuh menggawi nang sunat tahu lah sanang hati Rasulullah sanang benar Rasulullah serang benar lah
Jadi baudu lah banyak mananya banyak. Ini masalah hukum tontong anu hendak mau ulang pulang baudu banyak. Namun takkan minta ini masalah kakak itu tarus nih kau ini. Enak awai lah. Jadi apa-apa larangan nenggasan apa gasan orang mandi junub banyak sebenarnya lah. Ini dalam kitab ijma' ulama dalam hukum-hukum fikih yang khusus. Mudah-mudahan kita panjang umur kena lah. Mudah-mudahan kita panjang umur, kita belajar sama-sama masalah hukum-hukum itu berataan. Kita masuk ke masalah haid. Ini penyakit bebinian. Ini masuk masalah haid lah. An Aisyah radhiyallahu anha anna Fatimah binta Abu Hubaish kanat tustahab faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna damal haid damun aswadun yu'raf fa iza kana dzalika fa amsiki anis shalah fa iza kana al akharu fatawadai wa shalli rawahu Abu Daud wan Nasa'i wa Sahih Ibnu Hibban wal Hakim wastaqru Abu Hatim. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud dan Imam Nasa'i dan Ibnu Hibban dan Imam Hakim mensahihkan. Dan menurut Ibnu Hatim hadis ini mungkar. Ibnu Hatim riwayatnya siapa? Daripada siapa? Sayyidah Aisyah. Uya Sayyidah Aisyah bahwa anna Fatimah binta Abu Hubaish sesungguhnya Sayyidah Aisyah Fatimah binti Abu Hubaish lah kanat tustahadu bebinian nang sering melakukan darah istihadah. Nah, darah. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah ini bersabda kepadanya, ujar Rasulullah, inna damal haid damun aswadun yu'rab. Darah haid itu ya Rasulullah darah hirang nang kita penandu aja sifatnya. Kada mungkin kada tahu itu haid. Ya Rasulullah lah. Yu'raf kita tahu aja lawan darah haid ni. Fa iza kana zalika fa amsiki anis shalah. Bila bebinian terjadi nang itu maka bertahanlah sembahyang. Kada boleh menggawe sembahyang. Ini bebinian haid. Nah, fa iza kana al-akharu fatawadda'i wa shalli. Nah, bilanya tuntong sudah ada apabila nang lain terjadi nang lain lah. Darahnya itu lain haid. Kayak minggu semalam darah penyakit. Darah haid kan kita tahu aja. Ada pulang darah lain daripada haid ini, istihadah kah atau darah lain. Bolehlah sembahyang apa aja Rasulullah. Fa iza kana al-akharu fatawadda'i wa shalli. Bilanya lain daripada itu lah. Lain ini daripada darah haid itu sembahyang kada boleh ditinggal. Kayak apa caranya semalam? Boleh bepampes tasarah. Amun disumpal banget kalau banira. Bepampes ke apakah? Karena itu penyakit lah.
penyakit. Jadi di antara darah bebinian itu ada darah haid, istihadhah. Nah, jadi bila lain pada haid berarti istihadhah. Darah istihadhah. Berarti bila darah istihadhah, nah itunya wajib saja sembahyang. Berarti lain darah haid. Nah, itu aja dulu insyaallah masalah hadis. Ini masalah haid. Ini kita membuka masalah itu. Insyaallah mudah kita panjang umur. Minggu akan datang kita sambung pulang. Tapi insyaallah minggu akan datang kita cari duit gasan masjid pulanglah. Lelang. Jadi minggu akan datang berarti kita istirahat, kita hurup gawinya itu dengan ibadah nang lain. Jadi bukan kita batahan kada, tapi kita hurup lawan ibadah nang lain. Apa kita mengumpulkan mencarikan duit gasan kemaslahatan masjid kita. Kemaslahatan masjid wajib juga gasan kita. Ini turunan jelas jangan kada. Insyaallah kita sambung nang membawa kitab Asmaul Husna, silakan buka. Mana semalam halaman? Hmm. 390 sambunganlah. Sambungan itu pas di halaman 396. Setelah kita jar ulama beriman, artinya percaya bahwa Allah Subhanahu wa taala lah nang berkuasa, artinya nang bisa berbuat apa aja nang inya kehendaki, kada ada nang kau mahalanginya. Itulah Allah. Kalau pang indah ini kada ikam jar Allah ko uji dengan kayak ini. Oh indah ya Allah kada kawa. Ikam jar Allah ko uji lan perumahan dosa. Oh indah nang lain aja kada kawa. Tapi ingat apa nang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu masih berupa rahmat. Kadada Allah itu hendak memudaratakan menjelaskan kita ini kadada. Terlebih Allah itu karena memandang kita ini umatnya Rasulullah tahulah. Cuman caranya aja kadang-kadang sakit. Padahal tujuan Allah itu baik. Allah lah yang maha benar. Keimanan itu menuntut kita untuk berkuasa dengan menguasai atau menghilangkan, mengalahkan nafsu yang mengajak kepada kejahatan. Jadi Allah mau uji itu banyak. Itulah dunia tadi. Jadi dunia ini kada dijanjikan nyaman kada, penuh dengan ujian. Tapi ujiannya Allah nang memberi ujian, Allah juga nang memberi solusinya. Ya Allah juga. Jadi jangan sampai karena kita bermasalah hidup nang mana nafsu kita dikalahkan sampai kita buat jahat. Nah, bila kita sudah mampu menguasai berarti kita nang berkuasa dan kada diperbudak oleh nafsu. Jadi nafsu itu banyak orang yang diperbudak oleh nafsu. Nafsu mana? Nafsu dunia. Banyak cara-cara hendak mencari dunia itu supaya senang dunia, supaya apa? Terhormat di dunia, supaya baik di dunia. Banyak itu dunia. Nafsu ada yang dinamakan nafsu mutmainnah apa? Mutmaah nih, nafsu nang tenang, nang selalu menghadap Allah Subhanahu wa taala. Inilah nafsu nang baik. Ini nafsu. Lah ada juga nafsu lawamah, nafsu nang mencela. Bila ia diberi berbuat jahat menurut sebagaimana ulama itu juga sudah baik.
nafsu nila. Yang terakhir adalah nafsu amarah. Ini golongan nafsu yang ditulis ulama di sini lah. Namanya nafsu yang selalu mengajak berbuat jahat, ini yang diperintahkan kita untuk menguasainya. Jika kita benar beriman dengan nama Allah Al-Qadir Al-Mutaqaddir, kita bisa menguasainya. Artinya apa? Nafsu yang jahat benar, bilanya kita kalau menguasainya nafsu namanya amarah, sangit hati. Bila melihat orang baik, bila melihat orang di atas, melihat orang benar, sarek. Bila melihat orang itu baik, sarek juga. Bila melihat orang kada baik, suka. Nah, ini amarah, benci benar orang ini lah. Imam Ghazali mengatakan jika kita ingin menguasai nafsu menguasai nafsu amarah, mesti memeranginya dengan latihan yang sungguh-sungguh. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mujahidu man jahada nafsah bi taatillahi azza wa jalla. Orang yang berjihad itu yaitu orang yang berjihad melawan nafsunya dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oh, menahan nafsu, misal dihina orang, disambat orang, kau mai dipitnah orang, apa-apa disambat orang, kau kita menahan hati ini daripada fitnah orang itu. Oh, itu jihad sekalinya. Bila kau menahan hati ini nah, lah karena dipitnah, disambat, kau mai macam-macam dimusuh ini, kau kita menahannya. Itu berarti kita digolongkan sebagai orang nang jihad. Al-mujahidu man jahada nafsah fi taatillahi azza wa jalla. Orang nang berjihad itu yaitu orang nang berjihad melawan nafsunya. Nah, dalam taat lawan Allah. Jadi kayak apa cara memeranginya? Bila keinginan kita selalu mengarah kepada kejahatan. Jadi mata selalu ingin melihat nang haram. Apa gerang ciri-cirinya kaum mai? Bahwasanya kita ini dikuasai oleh nafsu amarah itu apa cirinya? Cirinya itu apa gerang? Hendak mengetahuinya nih. Hendak mengetahuinya apabila keinginan kita tuh hati itulah, hati kita tuh selalu mengarahkan lawan yang jahat. Hati nih, ketujuh benar hati ini. Hati ini menyuruh madu domba, menyuruh memfitnah, menyuruh memusuhi, menyuruh membenci. Nah, salah satu cirinya bahwasanya kita dikuasai oleh nafsu amarah. Nang kedua, mata katujuh benar melihat nang haram. Ini nang haram ini kayaknya bagus-bagus. Kau mai, paha nang dilihat kau mai, nenen kau mai, nang berhantang-hantangan gitu. Ini nyaman banget aja. Nah, berarti kita sudah dikuasai. Itu cirinya. Ini belak-belakan aja julai. Itu ciri. Jadi bila mata atau julai, bila menjanak, bila paha nang mulus-mulus, bila apa buah nih itu nang pina anu bana kancang bana bila bergoyang tuh bergoyang-goyang nih itu ketujuh bana. Nah, itu ciri julai. Bahwasanya kita itu sudah dikuasai nafsu amarah sekalinya. Nah, limbah itu tangan pulang. Katujuh benar kau mai anu julai memingkutnya. Ketujuh benar tangan nih. Ketujuh liwar ketujuhnya. Pada nyaman kada meragap mandak duit gini sesalah susunya. Ya kada nyaman doang mau kerja pai. Nah, ciri sekalinya julai. Ciri bahwasanya kita sudah dimasukin nafsu amarah sekalinya. Itu cirinya. Apa kata Ijol? Tujuan hati otak ini selalu hendak nang buruk. Nang kedua, mata ini ketujuh benar hingga hendak melihat nang haram. Bila melihat nang halal, muar hati. Bila melihat nang haram, ketujuh. Bila tangan pulang, kada nyaman, kada menjapai Jol. Nah, batis pulang. Bila dibawa kawadah nang bagus, bangkak kah pangrasa, kayak tujuk duri kah, berat kah, kaku kah, macam-macam. Tapi bila wadah nang jahat,
Omajol langsung jalan. Oh, itu sekalinya pancirian jar ulama, lihat kitab situ bahwasanya kita sudah dimasuki oleh nafsu amarah. Mudah-mudahan kita dihindarkan daripada itu jelas. Berkat syafaatnya Rasulullah, berkat guru-guru kita, para ulama-ulama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi pertolongan lawan kita. Dihindarkan kita ke itu. Mudah-mudahan kita menghadap sakaratul maut dalam keadaan baik sehingga kita meninggal pun dalam keadaan husnul khotimah. Mudah-mudahan itu aja dulu malam ini. Mudah-mudahan menjadi ilmu yang bermanfaat. Terlebih kita diberi pertolongan kawa memakai. Ingat selalu ilmu itu dibawa, jangan kada dibawa. Kemanapun dibawa. Jika ibarat hati itu hendak tolak. Menggatar sudah batis nih. Mendengar dagum sudah. 7 artisnya jar. Misal nih. Hati ini kerujutan sudah kada pemenahan. Ilmu dibawa. Ujar hukum. Berarti aku dimasuki oleh nafsu amarah. Rayagin. Sarek misalnya nang bini umanya ya. Jangan sarek tuh nafsu amarah umanya ibe kita berabahan. Nah, berduaan aja kita amarah-amarahan sudah nabi bahangkop je sudah ya. Dibawa ilmu. Jangan kada dibawa supaya gasan taguran kita setiap saat dan detik. Hendak menggawi nang ini ada ilmunya. Hendak mendatangi nang ini ada ilmunya, tetagur. Oh ada inang ini, ujar ilmu datangi, ujar ilmu jangan, karena ilmu bagian sifat daripada Allah. Datangnya datang mana? Nang menyampaikan ilmu Rasulullah nang menyampaikan sampai ke wadah kita. Sekali lagi mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripada perjalanan yang kita hadapi ini menuju akan syakaratul maut. Mudah-mudahan juga kedua orang tua kita diselamatkan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan guru-guru kita berataan, muslimin wal muslimat berataan diselamatkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi insyaallah kita malam Senin akan datang, bukan libur, bukan bertahan, tapi kita ganti dengan ibadah nang lain. Kita mencari, kita berusaha, ini tugas kita. Tugas kita sebagai makhluk nang dititipi Allah rumah ibadah Baitullahnya di kampung. Jadi nang bebinian lah hendak apa jadi masak di antara situ kita lelang kena. Kita lelang. Insyaallah malam Senayan akan datang. Jelah minta maaf, minta rela, minta ridha demi akhirat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.